Ani ata mami, hinkhe para khe bo, ani atani para khe bo, chini para khe bo Omorpur, hinkhe para khe bo Lai Bahadur para, hinkhe bo chamari thangmo hinkhe bo Telamura, bang tongmo so hinkhe bo Bilaiham, abono bisong, wngkrasong bai rwkhlai yak ye bung nokni khai tha, tok jora toyo phaiya kho. Twi bai khe asta rikha. Arpha aya to ta ta asuk phaiya kho. Nwtani mung le kma? Aya tani mung khe Dobin Joriya ya. Hingke bung kma mo khe sa din kahala? Tini ba asto din ka. Tini ba asto din. 5 tarik ni simi bai khlaimo je. Tini 12 tarik ka bo sukmaya kho. Are tukbai phano ar maya ya na joto bo. Malai khe sa sai de. Bono boro call khe ya na joto bo sai de.